Террористла ӗҫ тума чӗннӗшӗн 800 000 тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Ҫар сучӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан 55 ҫулти арҫынна халӑха террористла ӗҫ тума чӗннӗшӗн е халӑх умӗнче террорлӑха тӳрре кӑларнӑшӑн айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Ҫак арҫын 2019-мӗш ҫулта интернета видеоролик вырнаҫтарнӑ. Унта террористсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем радикаллӑ шайра тӗн темине ҫӗкленӗ. Следстви вӑхӑтӗнче айӑпланакан юлташне те тупса палӑртнӑ. Вӑл ӗҫлемен хӗҫ-пӑшала юсаса ҫӗнетнӗ. Юлашки виҫ ҫулта террорлӑхпа ҫыхӑннӑ ку пиллӗкмӗш приговор пулчӗ. Федерацин хӑрушлӑх тытӑмӗн ӗҫченӗсем интернет уҫлӑхӗнче асӑрхануллӑрах пулма ыйтаҫҫӗ. Террористсем социаллӑ сайтсенче ҫынсемпе хутшӑнса хӑйсен ретне тӑма йыхравлаҫҫӗ.